Nyob zoo na, hnub no ces kuv yuav coj peb los keb qhais txog a kas hu thau qhaub tsis laib nyob rau tab koos Tecno Infinix na yom. Feem ntau no ces kheev cawb a kas no tas li na. Hu mus no ces nws cia li dab ees los yog tias xaim npau vaj nkaus xwb na yom. Ces yog li ntawd peb mus saib vib thi keb qhais ua ke tau na. Nws zoo no xwb na yom. Ces am lab dej ces peb mus ntawm lub khab thau no ces mus saum kas tab qhaj. Ces yus ho los mus saib qhov tias kaj lab npub mais lej thib maij hub cav no na yom, ces qhov no yog piv lawm ces peb kuj kav liam. Ces mus tab qhaj xim lej khawv qhaj no na. Ces nej puas pom qhov hais tias qhob mus leb khuam poj phais ntawm no na yom. Ces mus rau kaj kaj tooj phais khub pham ntawm no na. Feem ntau ces txhua txhua lub qhov no pawj ces yuav ua rau cov npawb uas yus tsis sau npe ces hu tsis laib na. Tab sis cov uas yus sau npe no ces xam maj hu laib na yom. Ces koj muab qhov no piv tag nrho ces xam maj hu laib na, yog li ntawd peb yuav sim ua ke. Ces ok, tam sim no hu tiv lawm na, hu tiv lawm yog li ntawd puab lob khwj mus txais na yom. Ces tib swb saud los nyob ntawm tej lab luj na, ces tam sim no xam maj hab laib lawm na, hu qhaub laib lawm.